Швылахъвын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Сквшы 20 райхӏа Къарча-Черкес къральыгӏва университет афилология афакультет унашва ахъызцӏаз, зыхьыз хъара йзыргаз апхьахьа, кавказдыргӏв профессор Кълыч Рауф Нухӏ йпа йгьабанпаракӏым абаза бызшвала арыпхьагӏвта йгӏадзынйыргылыз. Афакультет унашва ацахъицӏуз асквшква ауи адахӏвраква рахӏа йанхӏагӏаз йгьи йанщардаз йшгӏамтаз бергьыльыпӏ. Йара ауат асквшква рагӏан йщаквгылыз ацӏас пшдзаква йрыуан ареспублика арыпхьагӏвчва рсеминарква ракӏвыршарагьи. Швапшы хӏымшква ауи ацӏас шгӏащаквдыргылхыз. Йагӏвсыз асквшы 170-хуз асквшква йгӏаджвыквырцӏаз асеминарква рпны абызшва атеории арыпхьара методикакви рылкӏгӏараква, алитература йалачважвуз, арыпхьагӏвчва рдырраква ъадрыцӏалуз айззара дырзалуан. Йцӏыхъвахуз ауи йапшыз анйара асквш 1992-хуз агӏан йакӏвдыршан, ауыла йапышвттӏ. Ауи акӏвпӏ март 25 арыпхьагӏвчва разъазара йаладырхӏауа аинститут апны йакӏвшаз Кълыч Рауф йыхьыз зхъыз апхьараква йалкӏгӏата магӏны ду зырмаз. Йахьчӏва йакӏвшуш айззара, конференция хӏва зпхьауа, зквыргӏапсу абызшва гӏащаквыжьра, абызшва ахчара акӏвпӏ. Россия Федерацияла Владимир Владимирович Путин аурышв литература йасквшта йщаквйыргылтӏ. Хӏаргьи хӏунашвачпагӏв абызшваква, щти уагӏахъа литературакви йрысквш йщаквйыргылтӏ. Ари асеминар шакӏвдыршуш цӏыпх декабрь мыз Албыргӏан кыт апны йакӏвшаз абаза бызшвала наука-практика конференция ду апны йщаквдыргылтӏ. Ауи акӏвыршара йацыркӏтӏ ауагӏахъа уысквала, ажвлара коммуникацияквала йгьи печатьла хӏреспублика министерства, арыпхьарала наукала министерства, арыпхьагӏвчва разъазара йаладырхӏауа аинститут, черкес йгьи абаза бызшвакви алитературакви йгьи Къарча-Черкес къральыгӏва университет абаза йгьи черкес филология ркафедраква, Абаза жвлара адкӏылара. Йгӏадрайгваз абаза бызшвала арыпхьагӏвчва йырхъазымкӏва арахьарат ауагӏахъаква ргӏащтийыгӏвчва рылан. Айззара ргватра азалырхтӏ апхьахьаква. Ауи зымгӏва уагӏахъа хвыцква уахьчӏвала йзынйауа абаргвыраква шацапшу йгьи ауат хӏацыта йхӏырхъйара шатахъу йгӏарбагапӏ, йгӏалыркӏгӏатӏ йгӏачважвуз. Абызшваква йхӏтахъы-йхӏтахъымызтынгьи йхӏнапӏыцӏцӏитӏ. Йызльажьугьи апхъахьылата хӏара хӏакӏвапӏ. Ауи абызшва нкъвызгауа, абызшвала йчважваквауа. Хӏчважвара апныгьи хӏазсакъра атахъыпӏ. Къральыгӏва уыста хӏадгылра атахъыпӏ ари. Анйара йалаз апхъапхъа йалата ачважвара акӏвдыршан, уадыргӏвана дасу йсекция апны анхара найырдзахтӏ. Йгӏащтӏырхыз нархара щарда змаз азцӏгӏараква рджьауапква гӏаура гьмайрамызтӏ. Ауаса йгӏайззаз рыуа заджвгьи уысласы дгьайгъум, йауа ухӏварыквын, абызшваква аъащата йызтагылаз уархъвыцитӏ. Апхьахьаква йшырхӏвауала, уахьчӏвала адуней бызшвата 151 йыдзырныс шварагӏварапӏ. Йагӏвсыз асквш ауацӏала асабиква рцри бызшва дырра 10%-кӏла йалдзагӏатӏ. Йара хӏапхъала абызшваква нкъвгара зпыру уахьчӏва йгӏадзынгылуа абанпараква ракӏвпӏ. Хӏа йгьхӏхъазым, абазаква йгьырхъазым зыбызшва зчвыдзуа. Абар ужвы йгӏачважвауа апрофессорквагьи рхӏвитӏ, къарча бызшвагьи, черкес бызшвагьи йара ауи акӏвпӏ йырзнайуа. Асабиква йгӏадзынгылквауа рыбызшва бзита йгьырдырам. Абаза районгьи йхӏчпуш алахӏхтӏ, мероприятие щарда хӏчпуштӏ. Йгӏачважваз ауагӏахъа уысквала, ажвлара коммуникацияквалагьи печатьла хӏреспублика аминистр йтарагылагӏв Хвби Исльам акъраль аунашвачпагӏвчва ауагӏахъа бызшваква ргӏахчара гватра ду шазалырхуа гӏаликӏгӏатӏ. Ари атшын йызлапшыз азцӏгӏараква рылапӏ абызшвала апхьара сахӏатква ъамачӏу, апхьагакви аметодика ацӏщтракви лыхра, датшагьи. Ауаса йгӏагылуа азцӏгӏараква рсатыр ауыла йгьалгум. Йара литература хӏымазтӏ хӏва ужвы закӏ гӏаншитӏ, апхьагӏв дхӏчвыдзитӏ. Литература гӏвыраква аъапӏ, йапхьуш гьаъахым. Апхьагӏв змам алитература ауи зынгьи литературата йгьауашым. 60-хауа, 70-хауа сквшква ракӏвпӏ йзысхӏвауа, йагӏвсыз асквш. Акытква рпны абаза гӏвгӏвчва йакӏвшун, апхьагӏвчва рынйун. Ауи апш анхара гӏвхъатакӏ амата сабапракӏ, гӏвхъатакӏ сабапра амапӏ. Хъатакӏла литература ауагӏа йрылаугитӏ. Датша хъатакӏла ауи злаугауа агӏвычӏвгӏвыс уахькӏьала дгӏаурыхъитӏта, угӏвыраква джьащахъваракӏ рзимата дгӏазнургылитӏ. Аконференция йалаз апхьартаква рпны ацри бызшваква йырзалху апхьара сахӏатква йрылархӏара шатахъула хӏреспублика ахъада йыхьызла тшазынархара лырхтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ацри бызшваквала апхьагакви аметодика цхърагӏагакви рлыхра йадынхалуаш агвып гӏандыршаныс йщаквдыргылтӏ. Квициния Инна, Джьбаба Радмир, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Асабиква ррыпхьара йанакӏвызлакӏгьи ауыс хъадаква йрылапхьадзапӏ. Ареспублика апынгьи ауи гӏадырцӏабыргуата апхьарта шӏыцква рыухвара йалагитӏ, йаъаквугьи бжарата йрыму йрыдынхалитӏ. Гвым кыткӏ танай апхьарта ауысква шврыхьанархӏвазуштӏ йащтагӏайуа агӏвыра. Сквш щарда цӏуата Гвым апхьагӏвчва спортла тшыбжьараква акӏвдыршуш пещ шрымамыз ахабар дыргун. Йажвыз апещква блинква злащахыз анышв гӏаркӏапӏлун, ахӏаш гӏакӏыдцӏуан, ахъышвква апша гӏаркӏылышвшвун. Ажвакӏла йухӏвушызтын, йамуыхуата йажвын, арчӏаджьра йазыбжан. Ауи атахъыраква ансимшы йазбуз апхьарта унашвахъцӏагӏви арыпхьагӏвчви арайон администрация тшырзынадырхатӏ. Ари ԥсахрата иааншауа арыԥхьарҭа аԥны зымгӏвагьы ззыҳчԥо асабиқәа раҟәапӏ. Ԥсахра щарда ҳамапӏ, бзира щарда ҳамапӏ, ауат вес зымгӏвала иаҳцхърагӏауа глава администрации района Байрамуков Рамазан Пахатович иакӏвапӏта, зымгӏвалагьи ақыҭа абзазагӏвчва сыгьсхъазым, арыԥхьагӏвчваквагьи, асабиквагьи, ақыҭа абзазагӏвчвагьи зымгӏвагьи йзыразпӏ. Апхьарта унашвахъцӏагӏв йшылхӏвазла, акыт асабиква аспорт швабыж йазычпапӏ. Ауат ргӏарбараквала йашӏамсуата йдыргвыргъьитӏ аспортсмен шӏаква ргӏатгараква гӏаузырбауа, ртшхъвагала йхъырысу аблын угвы йаланархӏвитӏ. Ари ашкол апны швабыж саби згӏвада, спортсмен хӏщардапӏ. Районный соревнование хӏцапхьадзагьи хӏацалагьи призовой место агӏамкӏва хӏгьгӏайхуам. Спортсменква по лёгкой атлетике выступать рчпун Кавказские игры апны. Ауи апшта ари ашкол йгӏалгауа щардагӏвы ареспублика ахъаз йгӏацӏалуа апхьартаква рпны за сборная участвовать рчпитӏ. Сгьсхӏварым, иногда до того ахвыцква йхъагьгӏайитӏта на секции хӏва азал йнамшвараан мамосс мхӏварацынхъвы, йгьмахӏ йнайжьылам йымхӏварацынхъвы йсхӏвауа акӏвпӏ. Ну, по возрасту швхвыцпӏ, тӏакӏв швгӏадухарквын схӏвитӏ, йгӏайтӏ, азал хӏгьгӏвнашвум. Ауара йщардагӏвыпӏта йхӏызгӏайуа. Хӏа хӏпны на самом деле агородква хӏырчвыхъарапӏта, ауи ахъаз, может, плюс гьамазтынгьи, минус амазтынгьи, йрыму датша закӏгьи гьаъам. Ари ашкол вес, спортла йакӏвшуа вес ари ашкол апӏ йгӏазыквхӏауа. Арайон аунашвахъцӏагӏвчва датшагьи акыт апхьарта абзазара апны баргвыра щарда гӏазхъшахъыцӏуа уыскӏ йахьадыргӏвызатӏ. Ауи агъны йызлацӏцӏуаш апещква рырпхара акӏвпӏ. Асабиква зыгӏвну апхьарта злахӏырпхауа шӏыц йхӏзырчпан, аглава йакӏвымкӏвагьи ауи первый зам Тамбиев Расул Борисович швабыжта дгӏахӏцхърагӏатӏ, агӏвыджьгьи швабыжта хӏырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Агаз щарда цӏуата хӏазпшуан. Хӏыззазпшуаз ачӏвызйа? Ари арайон апны хшколакӏ ракӏвын хӏахъврачвала асабиква зырпхуз, асабиква йъапхьуз акабинетква зырпхуз рачвала йхӏырпхун. Ауыла апхьарта унапшра асхъангьи йгьхвыцым. Ага хӏгӏапсазтынгьи, ага хӏдзышызтынгьи асабиква зынзаджвыкӏгьи ахьт йгьахӏмырщытӏ. Цӏабыргыпӏ, апхьарта котельна хӏаннашыл швабыж йджьахӏщатӏ ауи аныргӏалра йгьи адгалща. Ауыжвгӏанчӏви технологияква гӏарысабаппуа йынхаща апны. Йара-йара амш аъаща тшаквнаргӏапсуамцара йынхщашвахъахара апхара аланархӏитӏ, йара ауаса йынпхагӏвхара акъару алнардзгӏитӏ. Ауацӏаква пшдзадзата йалыргапӏ, Италия йгӏатыргаз акотел шӏыцквагьи агаз мачӏта йырблитӏ. Ауаса араъа апсахраква рцӏыхъва йшнардзам гӏахӏархӏвтӏ ауи ззырхӏваз Къарча-Черкес Республика спортла ашӏаква рполитикала аминистр йызлайыргвыгъаз гӏапшцӏыгара акӏвпӏ. Министр спорта хӏгӏайыргвыгъатӏ, хӏспортзал уже йгьнархъам, ащитква пщиткӏ гӏахӏитырныс хӏгӏайыргвыгъата ауи хӏгӏайызпшитӏ. Ауи хӏауырквын хӏспортзалла хӏгвы тынчхуштӏ. Ари йапшу апсахра бзиква апхьарта йгӏайуа асабиква рызгӏвадара, рдырраква йрылархӏара йащтапӏ. Акъалакви арайон квтакви рбзазагӏвчва гӏархьымшвауата, закӏылагьи йырмайхӏвапсауата йгӏадзынгылитӏ, апхъала ркыти рапхьарти рыхьыз пшдзата йдыргара рылнаршитӏ. Кӏбаба Радмир, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара дуней абаза-апсуа адкӏылара анхара ахъата щарда амапӏ. Ауат рсатыр йалапӏ абаза кытква рбзазагӏвчва рызгӏвадара ахчара йазынарху ауысквагьи. Ауи анархара апкъ йтата адкӏылара анхагӏвчва уыста йакӏвдыршауа йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшы. Апхьадзараква йшгӏадырбауала, уахьчӏвала Абаза район аквта поликлиники ауи йаланакӏуа акытква рпны йынхауа ахъвшаракви уагӏата йзайъазауа 13 000-гӏв йрайхӏапӏ. Ауат йрыдынхалуа аъачӏвагӏагӏвчва 137-гӏв йнадзитӏ. Аполиклиника хӏреспубликала йдудздзакву йрыуамызтынгьи, районкӏ шабгу абзазагӏвчва рызгӏвадара знапӏыцӏу арат айъазагӏвчва шракӏву гвынгӏвырапӏ. Ауи акӏвпӏ Алашара адкӏылара апрограммаква йрылу азгӏвадарахчарала ауысква ракӏвыршара апны ауи гватра зазалырхуа. Йагӏвсыз амчыбыжь Алашара адкӏылара Черкесск йаныргӏалу ахъвшара анхагӏвчва аполиклиника йыззыбжаз анхага шӏыцква гӏаддрадзатӏ. Ауаъа йалапӏ ъамапсымаква зладрыцкьуш, йаъапӏ аща злалдыргуш, анализ зларчпуш, йаъапӏ згвы зхьквауа, ЭКГ, кардиограмма злархъырхуаш, ахъаз йтщтӏарцӏата йхъырхуа гьакӏвым, уахъыкӏи мшкӏи руацӏа йцрархӏвата, амш ауацӏа тшапсахуа, йгвакшащагьи хъагьи шырпсахуа гӏазырбауа, абуи апш ъамапсымагьи аъапӏ. Хӏшайгвыгъауала, арайон абзазагӏвчва зымгӏва ауи йрыхъвуштӏ, ачмазагӏвква рызгӏвадара. Агӏвычӏвгӏвыс йыхьуа згӏва тамамта йудырырквын, ауи айъазаныс рыцӏа ймирапӏ, арат йагӏагыз анхагаква ауи йахъвушта йгӏбитӏ. Ауи апхъалагьи адкӏылара рбзирала арайон акытква йызнымкӏва цхърагӏара радзахьатӏ. Ажва ахъазла, цӏыпх Йынджьыгь-Чкӏвын рфельдшер-акушер пункт нхагаквакӏ рырттӏ, ауаса ауат йрыланхуштӏ анымшахыз Къвбини Къарапагви йыргахтӏ. Ари азын йшалу ъамапсымата сом 1400 ахв гӏадрадзатӏ. Адкӏылара анхагӏвчва йшырхӏвазла, сынчӏва аъамапсымаква злархвгӏуштӏ апрограмма йалаз ахча ауи акӏвпӏ йнадзуз, ауаса згӏвадарахчарала ауысква ауыла йгьалгум. Цӏыпх Алашара адкӏылари рахьарат хӏреспублика ажвлара адкӏыларакви ауагӏа рызгӏвадарахчара уысла йшацынхушла йангӏалтӏ. Йхӏчпаз ангӏалра апкъ йтата сынчӏва осетинква рорганизация хӏари хӏалата Къвбина апны ауи анархарала лекция джьащахъвакӏ акӏвхӏыршатӏ, ауыгьи Хъныхъв Ислам ауи абу нархара зырцауа йадигалтӏ. Ауи апны уже интернет-зависимость рхӏвитӏ, интернет, чкӏвынргӏа интернет йгькӏылсхуам, акомпьютер йгькӏылсхуамта ауи йарычмазагӏвтӏ, йчмазагӏвханцӏгьи йалачӏвапӏ, ауи зарарта йгӏанагуа, ауи тшачвухчуш гӏаргвындыргӏвата асабиква, йсабих йапхьарта йапхьаква, акласс ахӏбачваква йапхьаква ачкӏвынчвагьи ахӏвссагьи йрымагӏальаматта йаздзыргӏвытӏ ауи. Абаза район аполиклиника айъазагӏв хъада Аюбова Татьяна ауи апш нхаща йацылкӏитӏ йгьи йатахъдзата йылпхьадзитӏ. Йгӏарыртыз анхагаква рыхъазла Алашара адкӏылара анхагӏвчви ауи унашвачпагӏв Эгьзакь Муси швабыжта дшырзыразу йгьи ауат руагӏахъа рыхъазла уыс ду шырчпауа гӏалылкӏгӏитӏ. Мы благодарим и от администрации, и от жителей района организацию общественную «Алашара», руководителя Экзекова Муса Хабалевича. Мы лично надеемся, что он когда-то посетит нашу маленькую поликлинику, потому что его шаги, вот я была на конференции, послушала всё, что он делает для развития и языка, и культуры нашей, возрождения, и вот помощь нашей поликлинике, я думаю, это составляющие одной целой, что поможет подняться абазинскому народу. Айъазагӏвчва йшырхӏвазла, аполиклиника йгӏарыртыз аъамапсымаква ауи йаланакӏуа ахъвшараква зымгӏва рсабапра алазлуштӏ. Ансимшы чмазагӏвта 112 райхӏа йырпшуа айъазагӏвчва анхага шӏыцква руыс шгӏадрыласуаш чакь гьалам. Квициния Инна, Баташев Аслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ансисквша йакӏвшалауа «Уагӏахъвмарра театр» хӏва йызхьзу афестиваль сынчӏва Джьгвата апны йакӏвшатӏ. Ауи абашта айсра ду алгыщтара йцӏуа сквш 70 йазынархан. Афестиваль йалан хӏреспублика йапшым арайонква йгӏартыцӏыз 10 театркӏ йгьи 22 йнадзуз ауысапхьагӏвчва. Йынджьыгь зхьзу Абаза район руагӏахъа атеатр дахӏвра щарда гӏатыргатӏ. Йагъьу апхӏвыс йгьи хъацӏа турасквала йгӏахъвмарта йщаквдыргылтӏ ауи атеатр анхагӏвчва Шармат Мадини Цекъван Сари. Къвбина кыт йгӏатыцӏыз асаби театр «Акӏьанджьала йагъьу анхара» номинация апны йгӏаларкӏгӏатӏ. Ауаса гӏапхьара апны йапхъагылагӏвхаква здыруапӏ Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму культура нхагӏвы Къвач Зурида. Афестиваль апны Абаза театр Йынджьыгь йаланакӏуа асаби театр актер хвыцквагьи бзита тшгӏадырбатӏ. Сынчӏва «Ухъвмара театр» ззырхӏвауа фестиваль гӏвпьесакӏ гӏагатӏ. Йапхъахуз асабиква ъагӏахъвмаруа апьеса «Аджьма хвыцквищти аджьма йанищти» йгӏаквчважвауа акӏвын. Ауи асабиква рхӏатырла йгӏагатӏ. Йдхӏырбара хӏтахъыпӏ аджьамгӏатгьи ауагӏагьи хӏсабиква ршӏыйара йшазычпу, агӏахъвмарра шыргвапхауа, рдахӏвраква бзидздзата йгӏайхтӏ, йгӏадыртшхъватӏ, ргвы йалахӏатӏ, рынхара хъазгӏвацакӏ йгьалымдзтӏ. Ахӏбахауа театр «Инжич» гвып «Афырква гьырчӏвыуам» ззырхӏвауа апьеса гӏагатӏ. Апьеса цӏолапӏ, ари айсра азаманква йгӏаквчважвитӏ. Йапхъахауата народна хьзы зхьзу атеатрква, агвыпква рыхьыз дрыбелгьылра атахъыпӏ. Йалкӏгӏата ауи акӏвпӏ йыззакӏвдыршауа ансисквша. Рахьарыла уара йуапшу агвыпква йырчпауа рынхаща йуагъьума, уара уацкӏыс рахӏа йсгӏума рынхаща, ашӏашӏпшра. Ашӏашӏпшра шӏыцракӏ зджьара йгӏаубитӏ, режиссер гӏадзипхьадзагьи йара йынхащакӏ йымапӏ, ауатгьи джьащахъваракӏ гӏарылукӏгӏитӏ, уабабитӏ, уабадыритӏ. Швуагӏахъа ртурых, абазаква рхабар зынгьи йзымгӏас йрашвхӏвырныс хьамаквакӏ швуагӏахъа йрабашвырдырныс тшгӏашвзынадырхазарквын йрашвхӏврызйа? Апхъапхъа хабар хъадата йгӏалажвгарызйа, уагӏа дута йгӏалшвкӏгӏарызйа? Щарда мцӏуата ари апш хачӏвы Москва йту абазаква рыжвлара рпахь йгӏагылтӏ. Швапшы ауи ахачӏвы шдырхъйаз. Абазаква рахьарат хӏкъраль ауагӏахъаква йрабадырдырныс зтахъхаз «Вечерняя Москва» хабарргага анхагӏвчва ракӏвпӏ. «Москва ауагӏахъаква» рубрика апкъ йтата ауат ари акъала йту йапшым ауагӏахъаква гӏадрайгвитӏ, рцӏасква, рхабзаква, ркультура даргьи тшахьадрыгӏвазитӏ, арахьаратгьи йырзынадырдзитӏ. Абаза уагӏахъа гӏазырбарныс зпыраз Москва сквш щарда йту аэкономика наукаква рдоктор, апрофессор Агырба Юрий, Москва йту абазаква рыжвлара аунашва хъызцӏауа Уарчыкъва Мурадин, аэкономика наукаква ркандидат Аган Ахӏмад, Россия Федерация правительства рпны йаныргӏалу афинанс университет йапхьауа Джантемир Белла, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура нхагӏвы Напщ Аминат, ауысагӏв Иуан Рахим, самбала Россия первенство апхъагылагӏв Дохов Арсен, адоуласагӏв Къардан Али йгьи ахӏвыгӏвчва шӏаква Къазылбакь Алини Мухӏамади рпахь йдыргылыз ахачӏвы абгата йшдырхъйаз чакь гьалам. Ррызкъы, рхабза, рбзыпха, ахӏбара-айцӏбара шныкъвыгӏгауа, хӏъабзазауа ашӏыпӏаква, ауатква ракӏвын азцӏгӏарата йрымаз. Хсахӏаткӏ йацта йакӏвшуз аэфир аурала ажурналистква рысасчва зцӏгӏара щарда рзынадырхатӏ. Ауат уахьчӏвала зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рсатыр хӏалашвазтынгьи абазаква турых ду шхӏыму, хӏкультура шбайу йгьи шцӏолу, хӏбызшва дунейла йбаргвдзу йрыуазтынгьи йшпшдзу йгьи шджьащахъву ддырбатӏ. Агырба Юрий сквшызкӏ пхьадзарала йгӏамгӏвайсуа хӏтурых айшыста йанахьайыргӏвуаз амщтахь акъральла зуагӏахъа рыхьыз пшдзата йзыргаз хӏуагӏаква гӏалыркӏгӏатӏ. Йхӏвара атахъыпӏ ауат йрапшуш щарду йгьи рыхьызла дыргаз ауысква шапшым. Анаука, аспорт, акультура, аршӏыйара анархараква зымгӏвалагьи хӏхъа зыладыхуш уагӏа хӏымапӏ. Кӏьыдата йалачважватӏ хӏъабзазауа ашӏыпӏа псабара пшдза. Ащхъа уагӏахъаква зымгӏва рапшта абазаквагьи хъардугата йрыму рапхъанчӏвиква сквшышвква йгӏарылыргаз ацӏасква ракӏвпӏ. Ахӏбахва йыквцӏара, апхӏвыс лтурасы, асабиква ргӏазара – абазаква абзазара апны магӏны ззырымбуз хъатакӏгьи гьаъам. Йалкӏгӏата йызцӏгӏуз атацанадылра хабзакви щти абзазара акӏвыршащакви ракӏвын. Швабыжта йрыман джьащахъвахатӏ атацанадылра шаъу. Йалкӏгӏата зцӏгӏаракӏ аъан: шва швпны амхӏвищти абзыльхва аланищти ари аурышвква рпны адыхылра шгӏаншу апш йгӏаншума, йхӏватӏ дазцӏгӏан, йахъвдаквызщтыз. Ауи апш адыхылра гьгӏаншум анхӏвра швабыжта цӏолата йджьайщатӏ, йджьайщара йзыкъамчӏвахуата. Ачӏвыйа ауаса йзыъу, йхӏван. Хӏа хӏпны, схӏватӏ, аунагӏва абзыльхва дангӏашылра, схӏватӏ, йгӏапылкъвитӏта, схӏватӏ, ужвы дъагӏашылыз ахабзаквалищти аунагӏва рбзазащаквалищти дбзазитӏ, схӏватӏ. Хӏыбзыльхва гӏалхъадзакӏ йгьгӏанагуам, схӏватӏ, ауи лунагӏва йылчпаквуз ари аунагӏва дъагӏайыз йылчпарныс, лхӏван. Швабыжта йджьайщун. Абаза рызкъквагьи анйара апшвымаква швабыжта йрымаджьащахъвахатӏ. Йгьи абазаква ркультура хабар ауатыкв йангӏаталзара, ауи къвабыз йгьи ауагӏахъа гӏахӏвыща аламкӏва уыла йгьузгӏацӏажьрым. Цӏолата хӏхабзаква гӏауырбара ахъазла йгьсахӏаткӏым, йгьгӏвсахӏаткӏым ауи йатахъу, пщсахӏаткӏлагьи йгьузыгӏарбушым. Швабыжта йцӏолапӏ, йхӏхӏвапхьадзагьи йхӏхӏвуш гӏахӏауитӏ, йдурбапхьадзагьи йдурбуш гӏауауитӏ. Ауи атшыткӏ хӏгӏаргвалашвата хӏъагӏадырбаз швабыжта хӏырзыразпӏ. Йазыразта йаквчважвитӏ, йапшкваз йыргвапхата рхӏвитӏ, ауаса рыцӏагьи щарда узахъвдаквыцӏуаштӏ, рыцӏагьи цӏолата йузыгӏарбуштӏ, узаман йгӏаунатуазтын. Гвлачвата йацбзазауа ауагӏахъаква рабадырра, рцӏаскви рхабзакви ргӏагвынгӏвыра акӏвпӏ ауат рмамыр бзазара йащатахауа. Ашвыгазигӏваква йыргӏвызата хӏкъраль асурат гӏанзыршауа ауагӏахъаква рпны абазаквагьи дара ргыларта пшдза ркӏитӏ. Квициния Инна, Темыр Альбина, Баташев Аслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ари анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.